kaham khe naithok rwnani bagwi phai sok baijak. Tabukni chini ADC hapangni chairman borom gwnang Jagadish Debbarma mohodoy. Obo hai kheno taibo pandano mwchang rwnani bagwi phai sok paijak chini Takarjalani MLA borom gwnang Biswajit Koloi. Obo hai kheno taibo phai man phaijak chini bubagra bai chongjak TISF ni in charge borom gwnang James Debbarma. Taibo oro phai sok paijak chini West Zone ni Joint Chairman borom gwnang Bisrai Debbarma, Sipahijola Zone ni Joint Vice Chairman borom gwnang Rakesh Debbarma, teibo phai manjak phaijak chini Belbari Sub Zone ni Chairman borom gwnang Santanu Debbarma, Gabodi Sub Zone ni Chairman borom gwnang Apon Debbarma, obo hai kheno manjak chini Town Committee ni chini TISF ni convener borom gwnang Uttom Tripura, teibo chini Jampuijala Takarjala ni chini convener TISF ni borom gwnang Hakim Debbarma tei TISF ni youth unit ni joto adong song tei oro joto chini TISF ni members tei chini joto tini no freshers ni program no charwnani hwnwi phai manjaknai joto chini takhuk tei bukhuk songni kha kaham yapharo. Chwng jara tini oro manjaknai, hai khe tinini o media ni bisingtwi khwnai tongnai joto Tripura hasteni TISF ni joto adong songno ang o kokno kwcharna muchungo. TISF ni bisingtwi kaisa freshers day khlaikha, kaisa tongthokmung, chathokmung hai khe norok rwchapnai, mwsanai, tongthoknai. Baksa borok oro achuknairok. Chwng oro okrarok tongmani pore norok oro kisu tongthoknai, chirik mokoronai chwng saimano kaisa norok enjoy khaidi. Norokno open to all, norok enjoy khaidi, tongthokdi. Phiyaba kaisa no ma uansuknai, ang tongthoknai, ang mwsanai hwnmani kaisa bini nimit ma narwknai. Nwng jodi nimit kwrwi, tini abo tabuk tongthogwi thangkha. Phiyaba Ishwar hai ta khaithwng, lamao thangwi norok ta dera thwng. Karon tongthogwi kaham kwrwng khlai oro thang tongmani. Jodi norok oro norokno kosto khlaiwi nongni uporwi chini jara chwng buma bupha hwnjaknairok maya chao, norokno dera korongnani kirio. Oboni bagwino norok tongthokmano ojon khe tongthokdi, ta deradi, obo puila ang norokni thani ani koimung ba message tongnai. Boni bagwi oro tini jotto siklarok, siklarokno ang obo sana muchungo. Sikla phuruna tabuk nongni obono mane tai besi liya nongni last sikla. Oboni por khe norok bakhlangwi thangsinai. Abo khokjaknai kok ya. Aboni pore norok oro paimani pore khe norok tai porle BA rwano, MA khaiyano, aboni pore hwnkhe je tongthokmani pore norok nukhung gistini bagwi ma uansuknai. Nukhung gistini uansuknani thangkha hwnkhe chwng aphuru hwnkhe family ni bagwi ma uansugo. Tabuk hwnkhe norok lekha pora khlaiwi bahai khe ang charwi thangmani abo norok ma uansuknai. Boni bagwi je chwrairokno ang obono sana muchungo, jara je ta college o pori tongnai, boi khe norokno mane chwng khe tak norokno chwrairok phano norok chwrai liya. Norok torkha, lokha, college o porikha mane bohot kisu swrwngwi mankha. College o porikha hwnkhe, agini jugo hwnkhe, bohot kisu tabuk to kisa chwng doti buma bupha advance wngwi kisa doti pori rwma bai se norok chwrai o phano college o thangwi mano. Agini college porinai motamoti sengkari khaksa phurwi tongo. Agini college porinai rok ang tabuk muitu mano class 1 o borti wngma se. Ang abo se sai mano khe ang bwswk kotor pori khna. Kok khe da class 1 o borti wngmani ang niji thangwi school o borti wngmani chwng sai mano. Chwng bwswk kotor o pori khna. Oboni bagwi ang sanani muchungmani norokno je jug bai, tabukni je jug bai norok buma buphajwk advance man bagwi norok aswk jora advance. Chini pore norok taibo advance nai. Chini pore norok taibo boni sa abo man je jug tabuk phai tongo, o computer jug. Hai o jugo norok tiki thanani bagwi belai kothin wngwi phaio. Jug competition mang phaio. Boni bagwi tinini TISF ni bisingtwi jara chini student organization ang sanani muchungo. TISF tamo, tamni bagwi TISF khajakka, abo saide manbai? TISF tamni bagwi khajakka kebo saide man? Student rokni leader ya, student rokni bisa mane jara chini oro je tongnai rok bisa TISF tamni bagwi khajak kebo kaisa? Kaisa jodi uttor khe 5 taka prize nai, 5 taka. Tar mane 5 taka prize kom jo kebo uttor ya. Ang sana nai mane TISF songothon khlaiwi obo sudu tini no freshers khlai di obo simi ya. O TISF songchamani kaisani lokho uddesho tongo. Oroni Tripura hani chini leader rok, jotto manjaknai rok, bugijak bororok, aborok bai ma uansugwi Maharaj chintadhara khaikha. O TISF swnamnani khlainani swkang bohut alochona wnglaikha chini leader rok bai. Leader rok bai alochona khlaiwi tamo khainai, bahai khe khainai, chini oro MLA, MDC taibo leader tongnai rok, CM, EM tongnai rok, montri tongnai rok uansuk laiwi TISF khlainani. TISF khlaiwi tini freshers khlaikha, oroni paikha tongthokhe kutul thangkha haiya. Kaisa songothon khlai tisawi dophani bagwi last o kok sanai ja borok basiwi oroni chwng sai manai, o TISF ni bisingwi dophani wngwi kaisa ulo kok sanai jat, dophani wngwi samung khlai manai jat, obo hai leader no se Maharaj tongnani bagwi se TISF khnamo. TISF haino osoi se swnamjakya, bini background bono onek uansukmani, bini thinking onek tongo chini bubagrani. TISF freshers de, freshers khlaimani pore pai thangmaya, obo bai simiya. TISF ni dophani bagwi samung khlainai o siklarokno sicharwi tubui mankha khe chini hani bagwi, dophani bagwi, jatni bagwi salsa borok kok sanai. Obo se lokho uddesho bubagrani. Oro ang tini sana muchungo, chwng oro norok tabuk student wnglaikha, malailaikha, tonglailaikha. Piring poroi tang thwng. Ulo phano dophani bagwi jar jar nogo thang tong phano nini area o thangwi nwng o dophani jatni bagwi kok sadi, obo se lokho uddesho bubagrani. TISF haino swnamjakya. Bubagra uansukmani tini oro TISF khlai program khai thang tong phano nwng college life pai thangmani porebo, nukhung gisti khai tongmani porebo dophani bagwi kok ma sanai. O dophano jodi chwng sicharwi tubui mankha khe Tiprasarok chwng oro Maharaj ni je uansukmani target abo chwng salsa subungwi mannai, obo se Maharaj ni lokho uddesho. Boni bagwi takhuk tai bukhuk song, norok borok uttor ma rwnai, Norok borok ma sainai, norok tabuk jorani o sikkito level ni chwrairok norok kha ma sinai. Dopha jat ni bagwi je kok sai tongnai rok, bubagra tamo wansuk, muitu narwkdi chwng jara je chwng political bai kwrwngwi tongnai, bohut bosor rajniti khlaiwi, 91 ni simi rajniti o ongkhorwi kwbangma chwng bugi kha. Chini sai tei bor sir chwng tongo, sir Jagadish chwng, borok bwswk bugi kha, norok bo buginai, norok bo salsa o dophani bagwi chirikhogwi ma kapnai, o dopha tamo khlaijakha, norok salsa khasinai. Sir Jagadish chwng je bugi phaikha, je samung khlai phaikha, sachini sai, chirikhogwi sachini sai phano muktwi hubaiya, bwkhano pas thangrwi maya takhuk tei bukhuk tong muitu narwkdi. Boni bagwi chwng oro jara TSF khainairok, norokno muitu ma khaio, norok ma wansuknai, bubagrani muktwi, bubagra kha kha nangwi, o TSF no songchamani oro freshers khlaiwi tongthok chathok simi khlai pai thanani ya. Norokni bobisot, norok khoroksa Tiprasani bagwi, Tiprasano hamjaknai, Tiprasani bagwi kok sanai, nini ani borok hanang pinang khlaijak tongkha, jaga jaga o buini dophani borok bai jotripot khlaijak tongma norok bachai kok ma sanai, oboni mol lokho doiseche o TISF ni takhuk tei bukhuk chwng. Boni bagwi ang belai khe belai khe kha khamo, norok bo sai mana, tabuk chini bubagrano chikon chikon rajnitik dol khlaiwi bubagra dophani bagwi, jatni bagwi aswk kok sai tongmani, dophani bagwi Delhi o thangwi sapung hapung bo chaya nwngya khlaiwi o dophani bagwi chirikhogwi kok sai tongmani norok nukna khoroksa khoroknwi chikon chikon rajnitik dol khlaiwi ja muchungtwi bubagrano hwnmani, ja muchungtwi bubagrano samani, abo chwng ma tisanai. Obono chwng protest ma khainai takhuk tei bukhuk chwng. Bubagra hai borok tabuk sak jora Tripura hao kaisano chwng je record khai phaimani, o bubagrani amalono chwng Tiprasarok aswk bosor rajniti khlai phaimani. 13 jona MLA mamani o phol sabo. O phol saboni chini ancholik khainairok bubagrano hamjagwi jotto borok dol loino 13 jona MLA mamani. Oboni swkang ancholik khainairok kunu bosoro obo hai khe chwng phol maya, ekmatro age Upojati Jubok Somitini amalo. Charta, charta manle satna, charta upojati jubok, atta, atta manmani, atta ni pore tai kebo phano manya. Tabuk bubagra phai manmani, bubagra phaiwi chwngno, o ancholik dolno chwngno oro kebini phanya sudu bubagrani phan bai chwngno oro, chwngno chwng 19 jona chwng tabuk MDC wngwi tongmani. Abo haino sohoj ya takhuk tei bukhuk chwng. Norok bo sinai, norok bo salsa torkha lok kha hwnkhe norok bo salsa sinai. O Tripura ni history tabuk norok pori phuru, tabuk norok je swrwng tong phuru, tamo obosta khlaijagwi tong, norok ulo taibo manjaknai. Je somoyo nini yakni bwsano swkagwi twlangwi ja kichu khlaijak phuru, aphuru nwng buma, nwng bupha hwnjaknai, nwng takhuk, nwng bahanok, bibi bwta hwnjaknai, aphuru nwng chirikhok chini chirikhogwi tai chwng abo narwgwi man glak. Oboni bagwino takhuk tei bukhuk chwng chikon chikon rajnitik dol khlaiwi bubagrani upore kok sanairok, bubagra dophani bagwi, jatni bagwi aswk samung khlai kok tongmano norok o Tripura hani jotto siklarok jodi bachaya hwnkhe, norok kok saya hwnkhe, o Tripura haste chikon chikon tukra tukra wngwino pai thanai. Boni bagwi tiyar ma tongnai takhuk tei bukhuk chwng. Oboni bagwi ang saimano baksa baksa oro o burarok tangwi thangbaiya, chwng mwsana muchung tongkha hwnwi da tongkha jani saimya, aptirok ta hamjabani, chwng thanaino norokno sujuk rwnai chwng. Boni bagwi ang tei barti bo kok sana muchungya, ang obono sanai, bubagra dophani bagwi, jatni bagwi je samung khlai tongmani, bini imang TSF ni bisingtwi onek kisu uansukjak tongmano, TSF khlainai chini leader rok, norok muitu ma tongnai, bubagrani bisingni samung khai salsa dophani backbone wngwi ma bachanani karon samani obono kokthai sikla kheno backbone ya sikla kwbangma yakarwi thanaino tongo. Oboni bagwino je kubui tongnai, je bubagrani bagwi, hai khe Tripura hani bagwi kha sinai, kok sanai, bo se salsa dophani backbone wng ma janai, backbone sikla khe wngwi maya. Kwbangma sikla laiphang kwbagwi ma thanai bo tongo, haino bobaya bobaya wngwi. Oboni bagwi tiyar tongdi takhuk tei bukhuk song, norokni tongthani chathani sabdan khlaiwi norok bahai khe dophano bachinai, bahai khe dophani bagwi swrwngnai, obo norok mo kok ma sanai. Tai kaisa ang last o kisa kok ma sanai kha. Obo hai chwrai sikla sikli naithok naithok kaham kaham wngwi tongmani. Swkango ang oro kaisa malaimani no ma sanai kha, balukha, 5 bosorni swkang. Bwrwi masa, ang agibo maso, khub tight fit, jean suit kanjak. Bwrwi bo ekdom naithok. Nai naimani, o tak degree college wngmani, aphuru khe degree college uro. Kwchamo je kwcham, je college tongmani. A jagao thik aphuru khe o building paiya khuk. 5:30 hairok bajina sanja som som wngwi tongkha. Aro ang thangwi, ang khe gari bo ang to political khani ba hor sal guri ble nai naimani bwrwi masa aswk naithok kwlaijak. Hwnkhe ang uansuk hai o bwrwi aswk sanja som som oro tamo khlai de hinwi uansuk tongmani. Nai nai ba bokhorok mihimjak se. Tar mane no uansuk nai de kono kisu hamya nisa khai khna. Ayang tai kisa o chini tabuk nokni phatarjak hwnkhe duita bike bathakjak chwlarok. Hwnkhe ang uansukha, omo to obosta hamya. Tamo khainai ang o borokno hai khe borok bo kebno maya aphuru. Hwnkhe ang uansukha, o bwrwino khosai da, mane chini nogo, ani nogo muthuwi hai khe par khainani. Ang saka ola biyang biyang aro lachimai sinchaknai o bwrwi bai. Jodi o je phekjak rokno khosai twlangwi abo kaham dongno ba. Biyang biyang nai se nai, ang hani yakar ma kwlangkha. Oboni bagwi ulo ang khus mankha, o bwrwi khe khoroksa engineer khlaijak bo. Khoroksa engineer khaijak se, obo hai addicted wngwi tongkha hwnkhe, bo tamno buino obo bo khe dophani bagwi, dophani backbone wngnai da ba? Dophani backbone wngwi miya. Boni bagwi jara or tini tongnai rok bo ang sao, norok kaham kaham buma bupharok lekha pora khlai kaham kaham khe kosto khaimani uansugwi choli di. Obo hai khoroksa engineer nini para bo siniya, lama bo siya, tamung na bo siya, sudu drugs chawi obo hai klai tongmano, obono bondo khai di. Oboni bisingtwino chobani takhuk tei bukhuk song, ang haino hai norokno taisa hambai rwui TISF songothon Maharaj tisamani o Tripura hani ta komor tong TISF Tripura ha tongsa komor rwui o songothon logoi dophani taibo samung khlai tong hwnwi tai bubagrano hambai rwui ani kisa kok samani aswkno jotono hambai. TISF long live.